Siis nagu enne mainisin, et mõnikord võib tekkida selline olukord, kus on mingi näiteks paanikaturul ja kõik tahavad oma Bitcoine müüa näiteks, siis võib tekkida selline pudelikael, ehk siis kõik tahavad justkui välja saada, aga kuna neid tehinguid on nii palju, siis need ei mahu kõik sinna plokki ära ja siis selle tõttu keskmine selline tasu tõuseb. Ehk siis kui enne said näiteks selle 1,50 eest välja, siis nüüd pead maksma 10-20, et oleks üldse lootus sisse saada. Võib-olla paned tehingukorralduse sisse 20-ga, aga teised viskavad suuremad sisse ja sõidavad ette sinust ja nii edasi, et ei pruugi sellisel juhul jõuda tehingusse tingimata. Ja siis ma ei tea, kui palju see tänapäeval probleemiks on. Suuremad exchange'id ilmselt saavad hakkama täna, aga võib ka juhtuda see, et need vahetussaidid, kus sa oma varasid hoiad või kus sa tehinguid teed, need võivad minna kokku joosta, sest et seal on nii suur kasutajaskond ja kõik tahavad tehinguid korraga teha ja siis serverid ei pea vastu. Et ma tahaks loota, et Coinbase peab vastu, aga ma ei tea, oleneb, kui palju seal kasutajaid korraga peale lendab. Ja ilmselgelt, kui on paanika, siis hind kukub, nii et kui sa ühel hetkel tahtsid välja saada ja ei saanud, siis võid ka nagu selles osas raha kaotada. Et selles osas tasub nagu lihtsalt arvestada, et selline asi võib juhtuda. See ei tähenda, et seda juhtub, seda on paar korda juhtunud, aga jah, et kui sa istud seal LHV-s näiteks Bitcoini peal, siis ei tohiks ilmselt seda probleemi tekkida, aga kui sul on kuskil sellises kohas, kus reaalselt omad seda, siis on see oht ka. Ja lisaks kindlasti, kui sa kavatsed hoida mingeid natukenegi suuremaid summasid krüptos, nagu see Bitcoin ja mingi muu, siis tasub kindlasti teha hästi palju igasugu varusid ja neid tasub ka talletada kuskil väga-väga turvalises kohas, sest et turvalisus krüptoraha puhul on põhimõtteliselt ainult sinu vastutada. Kui sa ei kontrollinud, kuidas mingi teenusepakkuja turvalisust teeb ja neil on turvaauk, siis jällegi oma viga tihtipeale. Ja neid turvaauke on päris palju, mida kasutatakse ja üritatakse kätte saada. Ehk siis, kui ma rääkisin, et Bitcoin on hästi turvaline, siis ma räägin sellest, et see Bitcoini infrastruktuur on turvaline, ehk seda on raske ära häkkida või maha võtta ja nii edasi. Aga muu osasel juures, ehk siis mingid valuutavahetuse keskkonnad, sinu rahakott ja nii edasi, nende turvalisus tihtipeale ei ole nii turvaline, sest et sinu arvuti ei ole nii turvaline võib-olla kui see Bitcoini süsteem ja see exchange ei pruugi nii turvaline olla kui see Bitcoini süsteem ja nii edasi, et kõige nõrgem lüli on ikkagi inimene seal süsteemis, nii et isegi kui Bitcoini süsteemi ära ei saa lõhkuda, siis sinu Bitcoini saab ikka ära võtta, et kui sa hoiad seda ebaturvaliselt. Lisaks pärimisega võib tekkida probleeme, eriti siis, kui ei ole inimestele rääkinud, kus su need krüptorahad istuvad, et seda üksi kohtutäitur, mis iganes ametnik ei hakka kõiki maailma mingi krüptovahetusi üle küsima, et uurima, et kus see raha võiks olla. Veel vähem siis, kui see istub üldse sinu arvutis näiteks, siis neil pole vähimatki aimu selle kohta. Nii et esiteks tasub veenduda, et su pärijad teavad sellest, et sul sellised suured summad kuskil istuvad. Ja teiseks võiks neil olla võimalus ka sellele ligi saada, sest kui nad su paroole ei tea, siis ei ole ka kedagi, kes saaks selle raha sulle üle anda. Maksud, nagu mainisin enne, et eraisikuna väga ei maksa tõmmelda. Et kui tahad osta krüptot, siis pigem just sealt ettevõtte alt. Ja siis on igasugused toredad seadused, mis tähendab seda, et kui sa liigutad mingeid suuremaid summasid, siis võib nagu tekkida igasugu probleeme. Alates sellest, et pank tahab teada väga palju infot, mida sulle võib-olla ei oskagi neile anda, et kus su raha tuli, näiteks kui sul läheb kuidagi jube hästi ja ostsid järgmise selle raketi ja sõitsid taevasse kaasa, et siis see võib tekitada päris palju jamasid. Ja ma ei tea, kuidas praegusel ajal on, aga vahepeal pandi päris palju kontosid kinni, kui olid krüptoga tegelenud, sest pangal oli lihtsam seda konto kinni panna, kui üritada aru saada, et kus see raha tuli ja veenduda, et see tõesti nii on, et ei ole mingi rahapesu või mingid muud asjad. Et ühesõnaga tasub selle poolega ka siis arvestada natukene.